Вот юлдашар лугьуз кӀевиз рахана. Значит, чаз мажал авач ксудай. Силы тоже герек я чаз датӀана, притом и къарар кьилиз акъуддай. Так конкретно подуматьни и кардиз, резервияр акъуднайтӀа хъсан тир. В основном гьа идакай са польза, безусловно, хкуднайтӀа хъсан тир. Так что чун лап отставать жез гуьгъуьна, им совсем икӀ неудобный жезва чаз, неполадка хтун патал гуьнгуьна, самый меньший кьве варз герек къвезва чаз. Давай, дустар, за дело взяться. Чал соседрин са упрёкни татурай. Къуй абуруз чир хьурай чун достойный тирди, чи кӀвалахрал завидовать тавурай. Къуй гьар са лезгиди, маса миллетрин векилар гьейранардай кӀвалахар абур хьурай хьи, чи халкьдиз хийир авайбур. ГьакӀ хьайила за умудзава, чна ихьтин концертар тухвайла, ихьтин жуьреба-жуьре мярекатар хьайила, чи кьадар гьар са межлис, мярекат хьуникди артух жедайдахъ за чӀехи умудар кутазва. И за лагьай гафариз къуват гун патал, гьуьрметлубур, еке гьуьрметдал